Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan arita, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani Jen Pablo iti Taiwan. Happy birthday kani ading ko Vea from Avelina Corpus. Advance happy birthday kani Papa Ismael Dakiwag. Kan kablaaw para iti Navarro, Dakiwag family, especially Nanay Anastasia, Mama Marie, kan Tatay Eduardo iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Makablaawan ti Andaya family kan Busto family, kan anak ko ada Prince JJ kan Prince Jasper iti Nagilian Isabela from Jenny Andaya. Happy birthday Jan Chloe Gonzalez from Rosetta Ramos. Shout out kada Zerin A. Lu, Geraldine Larocco, Beng Tabula ken Novelin Kodjamat. Orden ken De Cuerto family ni Kapitan Darlito Orden ken Bilas Bening De Cuerto from Dominador Rodel Castillano iti San Jose City. Makablaawan pa iti pamilyak ti Tadupax Nueva Vizcaya. Lakay ko ani Dexter kan anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan pa iti Frahiliana, Zambrano kan Castellano family. My wife Rowan Joy, Katugangak,
kan especially kan ni Selma kan Tatay Dominador Castellano ti San Jose City from Jesler Frehiliana. Shout out kada Jan Ravanso, Glenn Peter Sipe, Mela Reyes, Riza Ngasaw, Emelda Reyes, Francine Dagayon, kan Yatsky Casey. Ni Reynaldo Paas, anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, apo mi ada Kisha kan Daphne. Makablaawan pa iti Paas, Vicente, Vadil, Fernandez, Marinas kan Agaluos family ti Muta Kasibo. Kastamot ni Jing Afante, Presi Peneranda, Maricel Bautista, kan Dina Benito iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, from Mary Ann Orpia Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rita. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Rita, ngam dispensaram manang no jakon inlanad ti address ko. Dayto YouTube channel yu ti may sa kadagiti pagpalpalabasak iti oras, tatalaga akaayayok ti agdengeg iti nagduduma apadas nga inkay ipatpatangatang. Dua kami nga agkabsat, ngam agduma kami iti ama. Agpada asaan ang nakatuluyan ni nanang dagiti amami manang, iso akas taunay nga unget dagiti kakabsat ti inami kankwana. Dimakkel kami nga agkabsat iti family house dananang, akadwami ti pangamaan mi, alakay abaro. Rita, nakadalos ka din iti kusina. Wan Uncle, nalpasan. Nakawalisak matan iti arubayan. Kat ni Boyat ngay, sa dinutayan na. Ang mga nadaman ditan nga ayam, adaw pa iti matrabaho diti balay. Uncle, Di kay agsadot-sadot no kayat yun nasayat kayo. Naglaing kayon ngay, no di kay pulos tumulong kadag iti trabaho ditoy. adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak, Uncle. Ay ba man dinalayang akabsat mo, tama pa nagsakdo. Tulungan mo, tapno na daras. Uwan, Uncle. Rumuanak, makamu kayo dito'y balay. Agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. Inakon. Uwan, Uncle. Ay, agyaman nak. Rimor mo't laangan ni Uncle Doro. Nasaysayaat na awan dito'y balay. Nakauyuyong kan baon-abaon. Uray ni ading ko, kanayon na nga ungtan. Kaasimot, di pa'y makaayam. Inakayabanan ni ading ko aboyet, tamapan kami agsak dun. Amangan numasangputan na kami ni Uncle asaan pa'y analpas ti trabaho mi. Agungot tumanan. Naimbag ta si mangpot ka, nanang. Kasla na bambanog kayo, ah. Ay, wan nga rod anak ko. Adong amin ti linabak itay. Inlepas ko na tap no makaawidak. Kakaiso na a day off ko inton bigat taal daw ti Domingo. Naimbag mo tada ka, nanang. Marigatan kami kanya ading ko aboyet. No ni Uncle lang ti kadwami ditoy. Nakauy-uyong, kan baon-abaon. Ala, ano usan yun anak ko? Awan mo ti mabalin tayo nga umakaran. Saan nga umanay ti sweldo kas babaonan kandi Mrs. Cruz no pumanaw tayo ditoy. Sa maysa, adda karbengan tayo ditoy. Tabalay mo't dayto idalolo kan lolam. Nagrigat mo't kami nakabalay ni Uncle, nana. Kasla masiksikuran na makitkita na nga onar-aramidon mi. Kanti na sakit, pasaray ayaban na kami pa iti bastardo. Anak ko, Apay, nanang, basol mi ka di, naawan na bangunan mi nga amami. saan anak ko? Pasensya ka yun.
Basol ko ti amin. Ngam di kay agdanag. Ikarigatak nga isakad ti panagbiag tayo. Basta anusan nyo ti agnaed iti den na ni angkelyo. Nakarkaro no kasday nga addaak iti ayan ti trabaho. Uwan nanang, di kay agdanag. Manang, napan ka di man ni nanang itayan ti trabaho na? Wan ading ko. Katimbilin na amasapol nga agtulnog ta ni uncle. Tapno santa ka na yun amaungtan. Orar aramidin tam dagiti ibabaw na, agungot latta. Kasla sana kompleto ti aldaw na no di na tamaungtan. Makapasuron. Ading, Apay nga tamanang. Awan mo tar aramidin tama di. Oray ni nanang, kagurgura na. intun dumakkel ka, maawatam tumatlaon ti amin, ading. Talaga akas di ngamin ti ugali ni uncle. Kuma, saan lang na pumampanaw ni nanang, tapno saan natakanayan ni ongtan ni Anggal Duro. Masapol mo't amanggad ni nanang ading, tapno makatulong diti balay. Nakarkaro nakarurod ni Uncle Doro naawan apulos ti maitulong na diti balay. Kuma, adamot tatang tamanang, tapno saan nakakaasin ni nanang nagtrabaho. Iso nga ikagumaan ta ti agadal na saya at ading. Tapno yun ton makalpas ta, matulungan tahan tumot ni nanang. Wen amanang, inton adan trabaho, saan ton nagtrabaho pa ni nanang? Wen ading, kat mapasamak to dayta, babaen iti tulong ti apo na marswa. Nay, apay ngay. Maluman ngam awan pay lang dagitag kabsat. Ang mga nagayayam daman ni eskwelaan da sakbay nga agawid. Talaga pagpungpung tutan nakdagi bastardo. Uncle, handa kamin. Apay ngay ta kayo lang. Maluman na. Cleaner ngamin da ading ko aboyet. Iso nala daw kami. Inuray ko ngatan tapno da kadwa na nga gawid, uncle. Teko namkit di, nagayayam kayo pay sakbay ang nagawid kayo. Sinalbag kayo kada bastardo. Mala kayo launa iti inayong awan manaknakam na. Uncle, Anggal, Ala, ang kayagpulusan, kalpasan na. Agluto ka niti pangrabyan tayo rita. Mabisina kon. Katsikamat, may sa bastardo. Anya iti mulmulang lingam dita. Agtignay kayo na! wen anggal. Makapasuron kayo. Ala, agawan nyo tagtignay. Nauyong ti pangamaan mi, manang Emi. Awan mo't maaramidan mi no saan nga aganos, ta iso ti bilin ni nanang. Kanayon ngamin nga awan ni nanang, gaputa agpapaay ababaunan, kat linawas laang nga agawid, tunggal day off na. Kagura da ni nanang, agraman da kami kani ading ko, tada kami kanu ti bunga ti pakaibabainan ti pamilyada, gapo itinapasamak kani nanang. Indakdakkelan mi nga rod kani ading ko aboyet, tikas jay atrato kada kami, dagiti partido ni nanang.
Ading, agar mo sarkan. Ang mga numala daw ka iti klasem. Un manang, sapa exam mita. Masapo lang masapak tapno makadipasok pa isak ba mga rugit exam. Lalaing nga ma. Sa bagay, amok-mat analaing ka talaga. Siyempre mata manang, imala aksamot kan ka. Aywan gayam, na Uncle Doro, saan pa ka diyan nakariing manang? Saan pa nga rod, ading? Hindi, itaman pa anala daw nagriing. Mas daawak nga rod. Kanamom, mapalpaliiw ko. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan ang matagtagari? Kasla ka na yun anaunag ti pampanunuton na. Nasayahat mo't manang, tapno saan nga ungot. Indakdak ka lang tanti ka na panangungot na kadata. Saan ang pulsa nagbalo ti trato na kadatayo kadananang? Bay amon, di mon panunuton day ta. Naanusan tayon tupay ni Uncle iti naunday a panawan. Itanto lakit din. Sa bagay matkit di manang. Malaki din. Mangan kan, tapno makapan ka nag-eskwela. Apay nga ta, di mo't larumaran iti silid na ni Uncle Doro. Aldawan. Sapay mapan ko kitaan tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy. Sayang mo't day dyan no da maala da sa bali. Sales lady ka no ti may sa pagtagilakwan iji ili. Sapay la kumataadan tupay. No kas pangarigan makastrakak ijay. Pagsardangak to ni nanang agtrabaho. Bakuton ni nanang. Amok amarigatan mo to iti trabaho na. Ay, tinasayaat. Saan kon asingaan ni Uncle? Ama no napuyatan mo't. Iso na imas pailaang titurog na. Makamuditan noong tanak inton sumangputak. Masapul ang makapanak kon iti ili. Tama nga no ada makaunang siyak nga agaplay. Narigatan. Sayang dahil nga oportunidad. Apay, sa dino ti nagapwam si Carita. Apay nga awan kay tay nakariingak. Pasensya kayo na, Uncle. Napan ko ngamin kinita tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy agayem ko. Trabaho ko na? Nagkunang agtrabaho ka. Asino pa'y nga'y agtagibalay no agtrabaho ka? Saan kayo ang madanagan, Uncle? Nukas pangarigan ta maawatak, pagawida ko ni Nanang. Saan kon apagtrabahon, ta isunti kadwayo dito'y balay. Naimbag no umanugot mo dyan am. Mayat man kun saan, masapul a sumardangan, Uncle. Bakutan ni Nanang, sigurado amarigatan mo tan iti trabaho na. No dikat ngamin sumangkadak mula. Di saan kumakas tati ka sa saadyo iti biyag. Inun unanan tumot ngamin ti kinagaranggan diyang na iso aday ta, insikog na ka. Di mo't nga rod entong palte amam. Ang di pa'y lanap na. Nakirelasyon manan iti ada asawa na. Anya din napasamak. Nagsikog manan di awan manaknakom na nga inam. Uncle? Apitan nanti bunga ti kinagarampang na. Iso nga aging gaita, agrigrigat pa'y laan. Imbak-bakit nang tinagbali na babaunan. Imbes ada kayo kumati pagserbian na. Saan? Ta sa bali at tao ti pagserserbian na. Napasama kan ti amin, Uncle. Awanan ti maaramidan tayo. Ti pagyamanan mi laangan, kat napadakkel na kami ni Nanang, nga uray narigat ti adda pa nagbiag mi. Kanagyaman kayo. Taadaak iti day ti abalay apag nanaidan nyo. Adda katumultulong kada kayo. No saan? Jakla amon, no sa dino ti pangpidutan da kada kayo.
Nanang, naawat akon iti nagaplayak at trabaho. Agpakada kayon ton iti amuyo. Panawon mo ton tapno agsardeng kayon nga agtrabaho. Ay, uwan anak ko. Kat maragsakan tanaawat ka itinagaplayam. Uray siyak, nanang. Saan ko mga umanugot ni Uncle nga agtrabaho Tawan ka no ti agtagibalay. Ngam imbagakmat kan kwa na, apagsardengan kayon nga agtrabaho. Anya nga iti kunana anak ko. Ado pa'y asa una sakbay ngay manugot. Ala, paspasensya mo ni uncle mo anak ko. Talaga nga min akagur anak gapo iti napasamak kanyak. Pati da kayo iti adim, nairamraman pa yan. Bayan yun, nanang. Barang makaamiris to matlaang. Ngam, amuyo ka din, nanang. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan unay ang matagtaga rin ni Uncle? Kasla, naunag akanayon ti pampanunutan na. Nay, apay ngay nga ta anak ko. Saan nga ta nga da sa gubanit na? Diyak ka mo, nanang. Sana bali, tada kayon tumutan dito'y. Mabantayan yun ton ni Uncle. Gaputa na pagasatanak anakastrak iti trabaho manang, pinagsardeng kon nga agtrabaho ni nanang. Ison tinagtagibalay akadwana ni Uncle Doro. Nasayaat dagiti nagbalin nga amok manang. Iso adakkel tinaitulong ti trabaho iti panagbiag mi. Nang runa idi siya kon tinangibatyan dagiti amok iti negosyo da, tanapandamutan nagyan ije Estados Unidos. Tidimi amo manang, at dagaya mo nadagsen a sakit ni Uncle Doro. Manong, anya ka diti mapaspasamak kan ka. Kanayon ka nakapupok iti silid mo. Sakit kasla, nagkapsut ka. Ti lamad-madlaw mo. Gagangay iti lumakayan kumapsot mo ti bagi tayo. Saan manong, sabali ti madmadlaw ko kan ka. Kalaat nga imras ti bagim. Agpudno ka man kanyak, manong. Di na ka di pakadanagan. Awan da ito'y. Saan ang mabalin manong? Inton bigat matlaang, ipanda ka iti doktor. Masapul ang ma-check up ka. Ibagak ka ni Rita, ta ipanda ka iti doktor. Gastos laang da ita. Manong, adda ni Rita at tumulong ka. Anya, kalpasan da iti inararamid ko kada kayo. Nang runa kadakwada kan ni Boyet. Tulungan dak. Saanan, kinapudno na mababain akon kada kayo. Naamiris ko amadidag iti inararamid ko iti kalabas. Isa pakawanan nakading ko. Da kami ko pamilyam ti rumbeng nga nakaawat kan ka. Kalpasan dagiti napasamak. Ngam, siyak pa iti kang runaan anang irurumen kada kayo kadagiti anak mo. Lipata mo day jay manong. Ngampulos, asaan ang nagimula iti sakit tinakamkan ka dagiti kakaanakam. Amok na ita. Tasipod ubing da. Oray nagmaditi trato kadakwada. Nagtalinaad da na singpet ka na respetong anak.
Iso a pagbabawyak dagiti inararamid ko ide ading ko. Rita, anak ko, adagayam sakit na itikid ni Uncle Yo. Masapul gayam nga ag-dialysis. Ha? Di kay agdanag, nanang. Pagasan tayo ni Uncle. Ipadialysis tayo no isot ka sa pulan. Uwan nanang. Awan tinamnamaan ni Uncle no saan ada tayo laan. Iso at tulungan tayo. Mabain ngamin ni Uncle Yo. Kalpasan dagiti inararamid na kada kayo. Da kayo pa'y kano ti madadaan at tumulong kenkwana kunana. Nanang, nalpasan day jay. Lipatan tayo day jay pagtang tibiyag tayo. Iso a pinaraburan na tayo ti Diyos iti nasaliwanwanan a panagbiag. Tapno makatulong tayo mat kadagiti agkasapulan. Pudno day ta nanang. Saan asabali a tao ni Uncle Doro, nanang? Kapamilya tayo. Iso anasken a matulungan tayo, tapno umimbag pa'y ti sakit na. Hay na, agyamanak anak ko, takasta ti kapanunutan nyo. Agyamanak unay. Uncle, agin na kayo tani. Kalkalpas yung nagdialysis. Agyamanak, boyet. Madamang aglutluto ni nanang iti kanan tayo. Amangan kano ngamin no mabisinan kayo. Saan, boyet? Ay, uwan gayam. Sa dinutayan ni Manang mo arita. Napanitayan ti matmatunan na ang negosyo, Uncle. Ada ka no ngamin asikasun na. Iso ang madamdama pa'y nga gawid. Nagasat ni Rita, boyet. Tanaparaburan iti napintas agasat. Katagyaman na kada kayo. Tamairan rano dak iti napintas agasat yo. Uncle, kapamilyada ka. Isong anyaman ang napintas agasat at sumangbay kada kami. Karaman kayo iti dayjay. Sa anak ama ikarihi kaanakan. Kalpasan dagiti nagmading inararamid ko kada kayo, sipod ubing kayo. Sa anak ko man akaraman kadagito'y aparabor. Uncle, manipod ubing kami, da kayon ti kadwami. Kasla da kayon ti timakder nga amami. Gaputawan kat nga ron tinabangunan mi nga ama. Isa may kari kayo kadagiti aparabor ti Diyos, Uncle Doro. Kumusta kayon, Uncle? Anadan nyo ti pagiyo tapno mabayag tayo pa yung agdadan na. Rita. Umadani manan ti dialysis yo, isong agpapigsa kayo. Maan kayo iti ado. Ado dagiti ginatang ko aprutas para kada kayo, Uncle. Ay, agyama na kaanakan. Ay na, mababainakan ka. Tay tilaksid dagiti inararamid ko. Da kayo pa'y timang tartaripato kanyak it at masakita kon. Da kayo mat, Uncle. Asino kumapay nga'y tagtitinulong no saan ada tayo matlaang. Ay, jaklanin amnaman ay ti amapaspasamak ita. Da kayo nga inkuskuspil ko. Inururuman ko.
Da kayo pa'y ti mangipakpakita iti nalaos apa nang ipatagyo kanyak. Gaputa talaga ang napatag kakada kami, Uncle. Noon yaman dagiti napaspasamak iti kalabas. Lipatan tayon dayjay. Mga baruanan tayo ket di kas may sa pamilya. Ket ikariyo asalwada nyo ti bagiyo Kaya't na kayo pa'y amakadan na itinaunday a panawan. Rita, kaanakan. Kaya't ko pa'y nga ipananam kada kayo kan ni Nanang tinasaliwanwan a panagbiag. Amin dagito'y a sakripisyo para amin kada kayo, Uncle. Patpatgan kayo unay kada Nanang. Madama pa'y laeng nga agpadpadialysis ni Uncle Doro manang Emmy. Aramidan mi ti amin tapno mapatiddog mi pa'y ti biag na. Nagturpos mo ta ni ading ko aboyet iti kurso na a civil engineering kat madaman nga agrev-review para iti board exam. Kararag ko asapay lakuma ta makapasamanang. Mayat mo ti taray ti matmatunak a negosyo nga intalag kanyak dagiti amok. Katagyaman nak unay iti Diyos, taimpaayan nak iti nasasaya at tao, akas kadagiti amok, anatalag anang ibati kanyak iti negosyo da. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, napintas man ti pakasaritaam. Kan makaibati iti nabalitokan nga adal kadagiti dumdumngeg. Pudno unay ama ikari kayo kadagiti aglaplapusanan a parabor. Gaputaad daan kayo iti nasayaat a panagpuspuso. Nga iti laksid dagiti napaspasaran nyo iti biag. Nagtalinaed kayo anatibker anang sango kadagiti dimteng a panubok iti biagyo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba kan managtulong iti padayo a tao, tapno ad-adu pa iti parabor adumteng kada kayo. Kat ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumata maimbaganan ti pangamaem, kan maipaayan pay iti atiddog abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapuna